Estás dormido, mi bebé, mi bebé. Hora de levantarse, din don don, din don don. Colo Marisua, ¿dónde estás? Aquí estoy, ¿cómo te va? Oh yeah! Estás dormido, mi bebé, mi bebé. Color rosa, ¿dónde estás? Aquí estoy, ¿cómo te va? Oh yeah! Estás dormido, mi bebé, mi bebé. Color verde, ¿dónde estás? Aquí estoy, ¿cómo te va? No. Nice. Estás dormido, mi bebé, mi bebé. Color lila, ¿dónde estás? Aquí estoy, ¿cómo te va? No. Come on! Oh yeah! Estás dormido, mi bebé, Nice. mi bebé. Color azul, ¿dónde estás? Aquí estoy, ¿cómo te va? No. Come on! Estás dormido, mi bebé, mi bebé. Color rojo, ¿dónde estás? Aquí estoy, ¿cómo te va? Estás dormido, mi bebé, Oh yeah! mi bebé. Hora de levantarse, din don don, din don don.